أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب دعوة اليهود والنصارى النصراني وعلى ما يقاتلون عليه وما كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى كسرى وقيصر والدعوة قبل القتال. من bu Yahudi ve Nasaralarni davet qilishninki babidir. Ya'ni Yahudi ve Nasarani İslam diniga kirishga, mana haqiqat dindan iborat bo'lgan, mana İslam diniga kirishga davet qilishniki hukmini bayon qilish va shaklini bayon qilishning nimasidir o babidir deydi. Endi Yahudi ve Nasaralarni mana İslam dinimizga chaqirish bununki şekli her xil oldu. Mana tövəndə Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana özü məktub yollaş arqılıq aşağı dəvət qandıq. Yine onundan başqa sözləş və onuğa gəp əvətiş və uluğa mana hazırqıdək mana hər tilda özününki tilidan şunundək kitab tərcümə qilish, yeziş, sözləş mana muşundaq qilish arqılıq ulağa ularni İslam dinine qilamiz, davatchi qilamiz. Bu davat qilishimiz çünki her bir mümin Müslümanın diniga muhim bo'lgan ishniki nimasidan o qatoridan. Çünki İslam dinimiz hech qanday vaqt o'zida bir millatning yoki bir makondagi coğrafiylik o'rinda yashayotgan kishilarning dini cho emas. Bu din mana yer shari xarakterlik, ya'ni yer shariniki ustida qayerda inson bo'lgan bo'lsa, hamma insonniki o'ziga yetkazilgan din. Mana bu itibar bilan mana shu yetkazish yo'li, shakli va uniki usuli her zaman her makon qarab nima qiladi o'xshamaydi. O'xshagandan keyin, o'xshamagandan keyin shu usulni mana shu mana shu shaklni qo'llash orqali mana bu mo'min musulmon bo'lgan mayli er ayol har bir odamniki o'zi islom dinimizni shu kishiga yetkazishi kerak. Ve alama yuqataluna aleyhi. Ve nimige binaen, nimige asas, nimige çağırıldı, nimige binaen uruş kılındı şu narsege. Yani uruş kıldıgan narsa g'oyamiz nima? Yani bu ikkinchi temininki ikkinchi mazmuni. Yani nimani deb urushimiz? Urush vaqtida pulni debmi, ziminni debmi, yoki obro' inobatni debmi, yoki o'ziniki katta bir podshoh ekanini uqtirishmi, yoki bo'lmaydi mana Allohniki kelimini yetkazish iborat bo'lgan u yerda yashayotgan kishilarniki haqiqatga qaytib mana haqiqatdan iborat bo'lgan islom diniga chaqirishmi? Mana shuni deb urishimizmi? Unimisa. Mana mushuni ustiga nima bob deydi. Endi 3-bob ve anda bir nimasning bobiki yazdı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mine Kisraga ve Kayseri'ye. Mine Kisra ve Kayseri'ye Peygamber aleyhissalatü vesselam yazgan bir mektup var. Mine muşu mektupnun üstüne qilamiz bu babda to'xtalamiz. Çünkü bu mektupnun üzerinde mine Yahudi ve Nasaralar ve ondan başka kişilerge davet qilishdagi shakli ve usuli. Nima deb İslam dinimizdan urushish va jihad qilishdagi g'oya maqsadi nima? Bu bu ba. Bu 3 mazmun. Hamda Kisra Kayser degan men shu chog'niki o'zidagi Sasaniylar sulolasiniki boshliqlariniki podsholarniki o'zini nima deb ataydi ekan? Kisra deb ataydi arabchada. Mana o'ziniki tilida Xisrov deb nima qiladi buni? Mana İranlıqlar o'zidagi shu chog'niki o'tgan podsholarning ismini Xisrov Arapçılda tercüme qilib bunu Kisra deb nima qildi buni ataydi. Qandaqki mana Türk diyarlarınınki o'zidan podshoh bo'lgan kishilarni nima deb ataydi? Hakan. Hakan deb nima qildi uni ataydi endi. Atagandek mana ularmi o'ziga podshoh bo'lgan ashda kishilarniki o'zini nima deb ataydi ekan? Kisra deb ataydi ekan. Qaysar degan, Qaysar degan shu chog'niki o'zidagi Rom imperatorligi, ya'ni Sharqi Rom men imperator olgan Konstantin, yani İstanbul'un asas qilgan, aşağıdaki qurulgan imperatorniki imperiyaniki padişahı ismini ataydı ekan Qaysar deb ataydı ekan. Mana muşluğa Peygamber sallam nima qilgan? Davatchi nima maktubchi yozgan. Endi va davati qabla qital. Davat qilish İslam dinimizde mana urushdan burun bo'ladi. Ya'ni bir yer urush qilamiz, jihad qilamiz deydiganmiz, oldi bilan ularga İslam diniga kirishga nima qilamiz, ularga chaqiramiz. Nimishqa? Chunki Peygamber sallam meni Qaysar, Kisra va undan boshqa atrofdagi cho'ng podsholarga, masalan Misr, Arabiston deganidek, meni bu bularniki podsholarniki yuziga Payg'ambar alayhissalatu vassalam oldin ala nima qilgan? İslam diniga kirishga shu da'vatchi qilgan. Meni da'vat qilib anından keyin va undan boshqa, ya'ni boshqa hadislar bor. Şunun bilan anından keyin bulğa nima qilgan? Agar uni unmasa musulmon bo'lishgan yoki jizya to'lashga unmagan bo'lsa, undan keyin anından keyin tahdid bo'lgan bo'lsa İslam dunyo, İslam davlatiga shu chog'da anından keyin qilgan gap u tahdid yo'qotish uchun, mana uni bo'ysundirish uchun qanday qilish kerak? Uniga andan keyin urushchi qilish kerak. Mana mushning ustiga nima bab deydi endi. Endi Yahudi, endi Yahudi degan mana oldingi darsimda deb o'tildi, bu bir millatniki nomi. Bu Yaqub alayhissalatu vassalamniki 10 dona o'g'ilniki, 12 dona o'g'ilniki birining ismi Yahuza. Shuniki keyin endi har bir 12 o'g'ilniki har birisiniki biridan ismi, biridan qabilasi vardi. Shundan nima qildi buni ataydi. Keyingi davrimizda ular qog'ozlari asosan u qilib, undan keyin buniki ismi bo'lgan Yahuza bo'lgan, buning ismi da Yahuda deb, ya'ni Yahudi deb nima qilgan buni atalgan. Bu Yahudi dini aynı zamanda bir millat, aynı zamandaki üzüde bununki dini nima qiladi? Asoschi qiladi. Bununki dini asas qilgan o'zi Musa alayhissalatu vassalam tushgan dinni asos qilib, mana buni nima deb ataldi? Keyingi davrimizda Yahudi yani deb ataldi. Bundan aynı zamanda o'zida bir dinning ismi ham bir millatning ismi. Chunki Yahudi dini yer shari xarakter din emas. Shuningdek mana Xristian dini aslida shundaqdi. Bu faqat Yahudilarga avatgan, Yahudilarningki ichida chiqqan payg'ambarlar bo'lib, uni to'g'ri yo'lga yetaklash uchun shu millatga xos bo'lgan, ya'ni Yaqub alayhissalatu vassalamningki bolalariningki o'zidan pushtidan kelgan shu kishilarningki o'zini mana hidoyatga da'vat qilish uchun maxsus shuluq payg'ambar shu kelgan. Kelgandan keyin buniki beshi kim? Musa alayhissalom. Musa alayhissalomniki kelgan ash diniga e'tiqod qilgandan keyin bu e'tiborla buni Yahudi deb nima qildi? Buni Yahudi, Yahudi deb ataldi. Shu an Yahudi millatiniki o'zidan bir odamning o'zi Yahudi naslidan bo'lmagan bo'lsa, uni qancha men 18dek e'tiqod qilib ketdim, nima desam shu tushundim desimi, uni u Yahudi deb qabul qilmaydi. Bu nima u? Bu millat, irq dini bu. Irq dini. Endi Nasrani. Nasrani degan nasaralik degan shu gap bo'ldi. Chunki İsa alayhissalatu vassalam Falastinning Nasira degan bir mahallasida, bir rayonda dunyoga kelgan nima o zot. Shu zot e'tiboridan mana arabcha tilda buni Nasrani shahriga mansub bo'lib tug'ilgan shu kishiniki nimasi o dini deb nima qilgan, uni mana bu nomchu olgan. Buni andan keyin bizniki Uyg'ur tiliga shu ingliz tilidan u nima deb Xristian degan nom bilan nima qildi? Kirdi. Xristian degan gap mana va Qur'ondagi arab tilidagi Nasrani, ya'ni Nasara degan gap bilan nima u tarjimasi. Ya'ni Nasaraniki bir makon, bir mahallaning ismi Nasira deb ataldi. Hozir bu shahar u yerda cho'ng İsa alayhissalom tug'ildi deb Yahudi nima Nasara na cho'ng biludini shu shu 12 jani 25 mush atrofida u yer tavob qilib kelib shu qilmagan ish yo'q qolmaydi. Chunki İsa alayhissalom o'sha tug'ilgan shu kunning 12 jani 25 deb men mushtahnim qilgan joy u. Men joy e'tiboridan İsa alayhissalomga ergashgan kishilarning o'zini Nasara deb nima qildi? Buni ataldi. Dedi Katade, anladım ben Enes radıyallahu teala'nı deydi. O vakitteki irade kalıbı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ki yazgay Rumga. Rumga bir mektup yazışını irade kılıbıydı. Hem de Peygamber şu Rumga mektupunu irade, yazışını irade kılış. Shuningda Qaysar va undan boshqa atrofidagi podshahlarga, hokimlarga maktub yozishniki o'zi mana hijratniki 9-yildan keyin. Bo'libmi Makkani fath qilgandan keyin rasmiy atrofga, chunki payg'ambar alayhisalom mana islom dininiki boshda paydo bo'lgan mana dunyoga kelgan yaqovi Makka. Makkani fath qilgandan keyin andan keyin atroflarga va uningki oldi kaylaridan rasmiy andaki maktub yo'llashga boshlagan. Maktub yo'llashga boshlagan. Boshlab shu vaqt o'zida mana Rumga, ya'ni hozirgi shu İstanbul'niki shu chog'ning o'zida uningki ismi Konstantin. Ham İstanbul'u deydi ekan, ammo bu yerda yashayotgan shu xalqlarning o'zi Rum. Rum imperatorligi. Men Rum imperatorligining boshlig'i bo'lgan Qaysarga mushtaq bir xat yozaman deb mushtaq iroda qildi deydi payg'ambar alayhisalomga. Jazman bular o'qimaydi bir maktubni, faqat shuki muhrlangan. Shundan muhrlanib, tam urilib, mushundaq qilgan bir maktubni o'qiydi, bo'lmasa o'qimaydi deb shundaqchu deyildi. Men shu vaqtdagi odatning o'zida podsholar cho'ng mana boshliqlarning o'zi bir-birisiga maktub yo'llagan vaqt o'zida har maktubniki o'zini pechatlab, uni ching etib, u xatniki o'zi yozgandiki uni muhr besib, anındaki nima qildi ekan, uni o'zining tamg'isi bor. Shu tamg'ini besish orqali anındaki buni evatdigan gap. Shu evatgandiki andiki buni yasa andiki shuniki odatida buni hech qanday echilmagan bo'lsa, shu e'tibor bilan buni nima qildi ekan, uni andiki bu sog' salomat kipti deb uchun o'qiydigan bir odat bo'lib ketgan. Shu chog'imizda payg'ambar alayhisalom mush gapni bo'luvchi nima qilgan deganti deydi. Shundan tutdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana uzuk, kumushdan bo'lgan bir uzuk necha tutdi. Go'yoki deydi Anas, qarayman shu uzukniki oqliqqa payg'ambar alayhisalom qo'lidagi. Payg'ambar alayhisalomniki qo'lida yilqi uzukniki kumush bo'lgan kumush oq qo'lidani buni nima qilib ekan, uni yositib boshlabchi tutib ekan. Va naqsh qilgan edi, yozgan edi payg'ambar alayhisalom, o'ygan edi payg'ambar alayhisalom shu uzukniki uzukka Muhammad Rasululloh deb xat yozib boshlabchi o'yganchu edi. Shu chog'da payg'ambar alayhisalom aniki nima tutgan, u chog'da uzuk kumushdan yasalgan uzukni tutib ekan. Tutganti deydi endi. Undan keyin men bu hadisning o'zida Rum degan gapniki o'zi kim? Xristian. Xristian bo'lganiki payg'ambar alayhisalom men mushoga nima qilgan? Da'vatchi yo'llagan. Buni nima qilgan? Bularga meni da'vat yo'llab, andan keyin Qaysarga qandaq maktub yo'llash degandan keyin Qaysarga mushtaq men tövanda keldi tafsili shu vaqtning o'zida mushtaqchi yozdi, mushtaqchi yozgan. Endi bu hadisga asosan meni davlatniki raisi, boshliq, podshoh bo'lgan kishilarniki o'zi jazman uni o'ziniki ekanligini ifodalaydigan bir alomat cho'q qilish kerak. Masalan, u nima? Shu chog'ning o'zidagi uzuk muhr. Undan keyin nima hozirgi davrning o'zida imzo. Endi demak, yana birisiga ekan, mana kishiniki o'zi kumushdan yasalgan uzukni mana qo'liga solib, mana ishlasa nima ekan, u durust ekan. Ammo oltin diasporalarniki o'zini er kishilarning ishlatish qat'iy nima emas, u durustchu emas. Dedi İbn Şahab, xəbər verdi bana Ubeydullah Abdullah Utbe. Şuna da cəzmən Abdullah Abbas xəbər verdi. Abdullah Abbas şu Ubeydullah'a şuna da cəzmən meni Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaz evetken idi yüzdeki mektubunu Kısrağa. Kısrağa ne bu kantiydi? Evetken şu idi. Meni bu evetken vaxtında bu ağan kişinin üzerine meni Abdullah ibn Huzafet Səhmi degan mush odamning o'zini elchi qilib payg'ambar alayhisalom uniga bir maktub yozib mushtaqni qilgan evatgan. Evatgandiki shuni buyurdi payg'ambar alayhisalom bu maktubni epmaga odamni shuki buni mana Bahrayniki kattisiga nima qilsin, mana bason deb yiqibchu, bason deb nima qildi buyurdi. Ya'ni bu Abdullah ibn Sahm men Abdullah Uzafet Sahmi degan odamning o'ziga buni berib, sen buni Bahrayniki kattisi uchun ba deb nima qildi bu yerda buni shu deydi. Endi u chog'imizda Bahrayn degan Hazırki şu Arap yarım arındaki şərq tərəfidəki biz hazır Bəhreyndə bir dövlət var. Şu kiçik denizin nemisi də qırğıda bu dövlətin başqa şu çağımızda atalğan cayının şu deniz ətrafıdakı ay cayınınki hamısını deyilkən o Bəhreyn deyilkən. Şu vaxt özüdə bu cayınınki üzü şu Kisranınki yani İraqlıqların müstəmləkisi olubdikən. Şundan mənə bədi bu məktubni Bəhreynniki mənə kattisi. Hem de bu Bəhreyn kattisi deb ya padişahı deməsin. Çünki İslam dinimizdən, İslam dinimizdeki üzü barlıq gelgendeki hakimiyet kurulğandikin, unudum başqa hakimiyyetdeki üzü İslam dinimiz nimemez onu itirafçı kılmaydı. O şu itibarla bu yerde azim deyişlik sebepçi şu ki Peygamber. Şundan Kisrağa verişke nima qildi? O Kisrağa üçün dəfiq qildi. O vaxtdakı mənim bu məktubun özü Kisra oxu idi. Oxuğandan bunu abır ciddi deydi. Şimdi uçağındaki özündeki umumi yüzük adet dünyada hem hazırmışım. Men bir yerden bir yerge elçi olup bağa adam hiç qanday çakılmaydı ekan. Çakılışdaki özü qat'iy dursa emas deb qaraydi ekan. Unda o ekan bu atçı kirib turamay mendek çoğ bir imparatorluğun özüge men şu yılki Arabi, saralıq, hiç nimani bilməyən, mədəniyyətsiz aşağı çıxan bir adamdan qopup, mən muşundaq təhdid qılıb, muşdaq xətt yazam dikən, dəb özünüki a kibirligidən atçığı kelib, şundan a padişahını öldürən, nimə elçini öldürərsə əsli, şu an apırtlı andı kağızı ciddi atıdı. Ciddi deyikən, şundan xərrəqav, onun qadıdı onu parçın parça qılıb ciddi atıdı. Güman kıldım ben deydim. Cezmet Said ibn Musayyeb dedi. Hem vaidisinin üzü mayadi baken ama müşahikçik Said Musayyeb müşahik kıldı andiken yeni bir Said ibn Musayyeb'niki beşideki İbn Şahab diye adam dedi. Şuna Peygamber ulağa dua ibadetlik kıldı. Neyimi de dua ibadet kıldı? Şunda dep ki dua ibadet kıldı ki parçın parça kıldığı bunu ne? Parçın parça kılınmaklığı. Yani kullu mümezzak, yani parça parça kılıştaki hemmisi, yani acayip parça parça müştakçı kılınsın de Peygamber ne kılan şu çağın yüzünden men dua ibad çok kılantı. Dua ibad kıptı. Şuna kandak oldu bu bula. Men Ömer radıyallahu anh zamanı kelgan vaqtda Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh qo'mondonligidan mana shu mana Iroqni azat qildi. Mana fath qildi. Mana Arab yarım orniki o şərq tərəfini həmini fəth qilib onunki andikin bununki zimini olğan İran ziminsiga Sasanilər solası ziminiga rəsmi uyat bir qancha qatim urush olib shu ulu g'alaba qildi. G'alaba qilgandikin unundikin u padişahning hammasi shu qaçıb ketdi. Padişahın balvaqılını tartıb altın gümüşünü O'ttura Osiyoga qaçıb u yer bu yer qaçıb başlab ketdi. Axırı bulan u yer bu yer fitna xar olub ölüb ketdi. Mənim muşu Peyğəmbər duasının səbəbidir üçün muştaq olğan. Amma Kayseriga va boshqalarga öğretken bu vaqtning o'zida ular undaq qilmabdi. Ular mana biz o'qib baqili va qilib baqili deb o'tirib chalkab yoqib yondiribdi ekan. Şon ularga Peyğəmbər u dua ibad qilmabdi ekan. Amma mavun mana axloqsiz holatda mundaq qildiki, shuni dua ibad qilib Peyğəmbər duayı tutub şundan şu çağın o'zida bu padişahlıqning o'zi mana Peyğəmbər vafot bo'lgandan keyin bir qancha 10 yildan keyin atrofida andagi vayronchi bo'ldi. Shun tugaydi. Tügep ularnınki özü İslam dini çok kirdi. İslam dini kirip bütün Kur'an'ın hemmisi bir mezgilişi ki Kur'an hadis deb muşuk qilgan ehli sünnet va jamoaning e'tiqodi bo'lsinmi, lekin keyingi davrning o'zida bular şialishib ketgan. Yani buniki ahvoli boshqa. Yani demak, yani mushu ikki hadisning o'zida mana Yahudi va Nasoraniki, endi Nasara har ikkisi birisi mushrik. Ama bu yerda İmam Buxori Yahudi deyishim, Yahudiniki o'zimi bu ahli kitob bo'lgan ekan, bu nimaning ichida bo'ladi? Xristianning, Nasoraning ichida bo'ldi. Bular uchun maktubga yo'llagan. Ba demakchi. Hem de davadıken Peygamber işte davet kıptı. Davet kılışının yüzü kandaki ağzı bilen boğan dep. Unudum başka. Nima bilan bo'ladi ekan? Maktub yo'llash bilan bo'ladi ekan. Ham uning ustiga payg'ambar bular bilan urushdan burun oldin ala nima qildi mana da'vatchi qildi. Dedi. Yana birisiga andan keyin nimaga qar balan urushildi? Ya'ni nimaga balan urushildi? Payg'ambar bu yerda hech qanday vaqtda evatgan vaqtda maktubning o'zidan sen man bosh to'la yoki sen podshohni tush, ma bizning ziminimiz demadi. Bu yer nima dedi? Aslim taslim. Musulmon bo'lsan sen podshohlig'ida hamisha salomat qolasan dedi. Bu yerda nima? Ya'ni Allohniki diniga bo'ysunish iborat bo'lgan buni ma'qul deyish. Unda bo'lgan ekan bizniki ya'ni da'vat nimamiz bu asosan nima bo'lgan bo'ladi? Hech qanday vaqt o'zida dunyoviy manfaat olmay, faqat haqiqatdan iborat bo'lgan islom dinimizniki o'zini har insonlarga yetkazish orqali bu dinga nima qilish, bu dinga kirish orqali musharraf bo'lish. Mana musharraf bo'lish orqali bularniki xato e'tiqod, xato ideologiyadan yenib, shunga dunyo va oxiratda, va dunyoda yaxshi turmush ham o'lgandan keyin mana Alloh taoloniki jannatdan iborat bo'lgan shundoq bir joyga chiqib kirishdan iborat bo'lgan buni asoschi qiladi. Bu da'vat nima bu? Da'vatning asos maqsadi shu, mana bu. Hozirgida butun dunyoning hammasi pul molga emas. Babu dua Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile İslami ve nübüvveti. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki meni çağırışınki babudur İslam'a. Hem de yukarı babda Yahudi ve Nasaralarını davet kılış. Bu has. Hem de mavu Peygamber sallam'ınki İslam'a davet kılış. Kimni? Bütün insanlarını. Men Yahudi olsun, men Hristiyan olsun, men müşrik olsun, men ateist olsun, men qaysi dinga, men e'tiqod qilgan bir kishi bo'lsin, u kishilarning o'zini islom diniga nima qilish kerak, uni da'vatchi qilish çok kerak. Uyla nübüvvetga nima qilish? Chaqirish. Ya'ni payg'ambar ya'ni islom diniga chaqirish bilan birlikda uniki islom dini ep kelgan zot bo'lgandan keyin Muhammad alayhissalomniki mana meni payg'ambar ekanligini nima qilish, e'tirof qilishga bunu nima qilish, chaqirish. U chaqirish shu, buning ustidagi nima u? Bab deydi. Ve şunun çağırışke tutmağay ulan ba'zini Allah'dan başka Rabçı tutmağay. Yani sizler mene nima qilsizlar? Siz ba'zani nima qilsa ibodat qilsa, qul bo'lsizlar. Siz bundan chiqib, meni butkul koinotni yaratgan yakka yagona zot bo'lgan Allohga nima bo'lsizlar, meni ibodat qilib shuni qul bo'lsizlar. Unda o'ganiki biz shuni nima qilamiz? Shuning uchun chaqiramiz. Deb men mushu ustidagi nima u? Bab. Men mushtaqchi chaqirdi deydi. Chunki yer shariniki ustida İslam dinidan boshqa har qanday ideologiya va din birisi birisiga nima qiladi? O qul bo'ladi. Mayli Xristian dini olsun, mayli Yahudi dini olsun, o'zgarib ketgan dinning qotimiz. Ammo Isa alayhissalom, Musa alayhissalom asli tushgan dinning o'zimi bu tavhidning deydi. Bu to'g'ri din. Keyingi davringizni qilib ketdi bular, o'zi bilan nima qilib ketib bular o'zgarib ketib, ya'ni undan keyin shu dinga vakillik qildik deyotgan ash poplar ham hahamlardan iborat bo'lgan o'zgartirilgan kishilarning o'zini rab deb tutib, men uni nima desa shu bo'yicha amal qilgancha bo'lib ketdi. Bu nima? Mohiyatda shirk. Shuningdek, mana bu boshqa dindagilarga qaraydi, boshqa dindagilarning o'zimi shu. Bular cho'ng odamga yoki uniga yo buniga yoki jism bir narsaga nima qiladi, yo qulchilik qiladi. Bu hammasi nima? Allohniki g'ayriga nima qilish, u ibodatchi qilishdan iborat bo'lgan narsa. Unda bo'lgandan keyin biz da'vat qilishda mana hammaniki o'zini imkon bo'lsa, kuchimiz yetsa, uni islom dinini da'vat qilib, shundoq qilish orqali xato, amaliyotga uyg'un bo'lmagan narsaga e'tiqod qilsa, ibodat qilsa deb to'g'ri nima qilamiz, uniga da'vatchi qilamiz. Men shunun ustidagi nima bab deydi. Men Alloh taoloniki ma kana li basharin ay yu'tiyallohul kitabe illa min vahyin degan mushu nima var oyat var. Men Alloh taolo bir odamni bir kitobni kelishga Alloh nima qilmaydi uni hargiz, ya'ni bir insonga Alloh taolo bir kitobni keltirish undaqchi qilmaydi. Faqat uni keltirgan unidikin nim bo'lgan mendan boshqa bo'lgan odamlarga ibodat qilinglar deydigan unda bir ishchi bo'lmaydi. Nima ish bo'ladi? Faqat Alloh taolodan iborat bo'lgan, sizniki Robbing iborat bo'lgan manga nima qilinglar? Ibodat qilinglar deganga nima qiladi? Mushuncha chaqirdi. Muştaqçı qılıdı degandan anda o andaki bizniki davetimizin asası fakat Allah Teala'dan ibaret olan bu yak yegani zatniki o'ziga ibodat qilib, unidan boshqa narsani hammani tashlab mushtaq qilishdan shu nima u iborat deydi endi. Abdullah Abbas radıyallahu ta'ala anhu'da rivayet qilindi. Shuna deb jazman Abdullah xabar berdi Abdullah shu Ubaydullohga. Shuna deb jazman Payg'ambar meni yozgan edi Qaysarga holatiki bu Payg'ambar bu Qaysarni islomga kirdi. İslam uchun da'vat qildi. Va avatgan edi meni va avatgan edi Payg'ambar o'zining maktubini shu Qaysarga Dihyatul Kalbi degan sahoba bilan birga shu avatgan edi. Va buyurgan edi Payg'ambar bu Dihyatul Kalbini Payg'ambar bu mektubning o'zini Busra degan joydagi katta nimaga kishiga berishni nima qilgan buyurgan. Chunki shu vaqt o'zida Rum imperatorining o'zi men Arab yarim orolniki hozir Sham diyori deyotgan shu Arab yarim orolniki, ya'ni Arab jazirat Arabniki shimol tarafidagi o'zining sharqni Kisra ekan, besib ekan. Shu chog'da asos cho'ng kuch dunyoda shu Arab shu dunyoning o'zida ikki. Birisi Kisra, yana birisi Rum deydi. Bu Rumlarning o'zi Arab yarim orolniki shimol tarafini Falastin, hozirgi Lubnan, Suriya deganidek va shuningdek Misrniki o'zini bular nima qilgan, besib olgan. Uni mustamlik shu olgan yer. Shu chog'da buniki valisi Busra degan yerda turdi ekan. Buni shu yerga avatishga nima qilgan, buyurgan. Buni andiki Qaysarga berishni nima qilgan, uni uchun buyurgan. Va berdi Qaysar ol vaqtdagi mana ichvidi Alloh taolo uningdan Parisdagi askarlarni ichvidi. Endi shu chog'ning o'zidan mana Rum bilan Parisniki ikkisiniki o'ttirida bir qat qancha qata urush bo'lib, shu chog'ning o'zida shu Qaysarning o'zi Allohga duo qilib, mushtaq qon bir nimasi bor ekan. Shunga asosan qandoq bo'lgan shu qatimqi urushning o'zida bu Rum imperatorining askarlari uni g'alaba qilib, u Parisni mag'lub qildi. Mag'lub qilgandan keyin bu odam qo'pib bu yerdan mana u qasam qilib, men mushu Konstantindan men ash Baytul Muqaddasga piyoda berib, mushundoq qilib ziyorat qilgan kishi deb nazr qildi. Shuni shu vaqt o'zidan mana bu Alloh taolo Parisniki askarini buni oshkor qildi degan, ya'ni Parisning askarining o'zi bular g'alibchu qilib edi. Ya'ni mag'lubchu qilib edi. Qandaykin mangdi bu Qaysar Hindiston İlyoga minibdi. Ya'ni İlyo qavmi hozirgi Qudus. Qudusga minibdi piyoda. Nemishqa shukr qilganlik jihatidan anda bir nimasiki buni Alloh taolo nima qilgan sinagan. Meni Alloh taolo bu anonga sinab, meni in'om qilgan bir narsa bor. U qavm meni a Parisniki o'zini ayat mag'lub qilib, o'ziniki qayta zaminni qayta asliga akirib, mushtaq qilgandan keyin mushniki sababidan deb ashtaqchi qilibdi ekan. Ol vaqtda kelibdi Qaysarga Payg'ambar solniki kitobi. Shu Falastin tug'a vaqt o'zida hamda shu Hindiston mana shu yilqi Hindiston aşağıda minib Hims degan ana hozirgi shu Suriyaniki shimol tarafidagi bir shaharning ismi hamda Hims deydi. Asha shu. Shu vaqt o'zida bu yerdagi valisiniki o'zi aşağıda turur ekan. Qarg'anchon bir qancha yer bilindi. Unidiki bu odam aşağı ketgan. U yerdan andi urush yerda atrof bo'lib ketgan. Shu chog'imizda buniki andiki men bir shahardim. Men ash Baytul Muqaddas, Baytul İlya deydi bular. Men aşağıga men piyoda minib mushtaq shukron qilsam mushtaq qilaman deb ekan. Degandan keyin bu ish shuningla Payg'ambar bu Kisroga, bu Qaysarga shu maktub avatgan ularga ulashgan bir vaqt to'g'ri kelib ketdi. To'g'ri kelib qolgandan keyin dedi ol bir vaqt Qaysar dediki, u maktub o'qigan vaqtingizda manga mush o'rinda bu payg'ambarniki manga yozgan, bu payg'ambarning qavmidan bo'lgan bir odamning o'zi mushada, u yer emas, mushu doim ichida, ya'ni Falastinda, mana Quddusda tug'an bir odam akilinglar, ash odam millatining ichida, Qurayshning ichidan mushu izlab shu akilingni tepinglar deydi ekan. Men bulardan Mana yilqi payg'ambarni, ya'ni payg'ambar demaydi, yilqi odamdan, bu odam rasululloh debdi endi. Ya'ni shu payg'ambardan so'ray, so'rab boqili, payg'ambardan, ya'ni Muhammaddan so'rab boqili, bu kim u deb mushta danla, mushta izdanla deb ekan. Degandiki shu vaqt o'zida qandoq bo'lgan hijratniki 8-9 yil atraf. Shu chog'da kelishib shu bu ikki taraf o'tirib borkan texim. Bor bo'lganiki Abu Sufyan u uchan o'zida Makka murashisi, Makka kofirlarniki kattasi cho'ng endi. Shu chog'da bu qandoq bo'lgan bir qancha odamni bil elib, men tijorat qilgan kishi deb Sham tarafga tushib beribdi ekan. Shu vaqt o'zida bu Abu Sufyan shu yerda ekan endi. Dedi İbn Abbas, endi bu İbn Abbasniki gapi bu. Va xabar berdi, uniki Abu Sufyan shunday deb jazman bo'lgan edi, bu Shamda bo'lgan edi, Qurayshdan bo'lgan bir qancha kishilar bilan. Shu bilan meni kelgan edi bular tijoratchi bo'lib. Nima qilgan? Shularga uchun kelgan deydi. Bir muddatning ichidagi payg'ambar sallam bilan Quraysh kofirlarniki o'ttirsidiki bo'lgan bir muddatning ichida. Texi o ikkisi endi muddat, ya'ni kelishim tuzab, qol vaqtni o'zida deydi. Dedi Abu Sufyan shu bilan topdi bizni Qaysarniki elchisi, mana Shamniki ba'zi yerlarda bizni shu topdi. Endi qaracha Shamda diyar bir yer tijorat bo'lgandan keyin shu yaqin bir yerga borgandan keyin izlab yurib bir topdi endi. Shu bilan Tantulika bi va bi sabi. Shu bilan meni va mening ashablarimni ravon qilsin deb qilindi. Elin ip mingildi deydi. Ulu tutup man deb so'rab opirib chiqibdi. Hatto keldik deydi İlyaga. Endi u Sham bilan nimaning oraliq jiroq, ya'ni 400-500 kilometr. Shu bilan men Qudusga keldik. Shu bilan kirgizildik, bu Qaysarning qishig'i kirgizildik. Shunda qilsak bu o'ltiribdi o'ziniki podshohliginiki turadigan joyda. Shundoqla shu podshoh o'ltirgan shu yilqi o'rindiqning ustida mushtaqchi o'ltiribdi. Va uniki ustida bir toj bor ekan deydi. Toj, oltin toj. Va shundan qolsa buning atrofida Rumniki kattalari bor ekan. O'zimda o'ltiribdi, atrofida kattalari cho'p bor ekan. Dedi bu Qaysar o'ziniki tarjimoni uchun. Endi uniki tili boshqa, Yunoncha. Endi bu arablarning tili boshqa bo'lganini u bilmaydi. Anda tarjimon bir akilgan gap. Tarjimoni dedi. So'rag'insa bulardan, bularniki qaysi ma odamgiki meni deydi bu odam men payg'ambar deydigan odamga qaysi odam nasab jihati yaqin. Sen bunu so'ra dedi. Shunga dedi Abu Sufyan, dedim men bularniki shu payg'ambarga nasab jihatdan eng yaqin kishi men dedi. Degandan keyin degandiki dedi bu Qaysar, nima sen bilan sening o'ttirog'dan uning o'ttirishdagi yaqindochilikniki nimasi nima qanday yaqindochiliksan degandan keyin qanday tuqqan degandan keyin meni dedim men deydi. U meniki tog'amniki o'g'li dedi. Ikkisi navri ekan. Dedi. Va yo'q, meni mushu karvonlarning ichida shu kunda meni Abdumanafniki ballardim, mendan boshqa hech kim yo'q dedi. Faqat men botim deydi. Shunga dedi Qaysar. Unda bo'lsa bu odam yaqin keltiringlar debdi. Shunga yaqin keltiring degandan keyin va buyurdi mening ashablarimni past qilindi, ularni mening dumbamning oqisi qilindi. Mening ikki do'rvamniki nasida. Ya'ni mening ikki do'rvamning atrofida oqamdi uchun qolgan ashabni oqida qildi. Men oldida uchun turdim. Andagi dedi tarjimoniga. Degan buniki ashablarga jazman ma odamniki men so'rg'ichiman ma odamdan mu payg'ambar deb chiqayotgan chiqqan odamni men so'rayman. Sen bunu so'ra dedim. Agar bu odam yolg'on gap qilsa, men yolg'on gap qilsa, u chog'imizda bu kendiki odamdan buni qildi, yolg'onchi deydi. Degandan keyin hamma aqlda bu ish kelishdi. Shunga dedi Abu Sufyan. Qasam Allohga agar shu kunning o'zida meni bir hayo qilish, shuningdek meni ixtiyor qilib qo'ygan mening ashablarim menda bir yolg'onchilikni. Menda bir yolg'onchi deb yolg'on gap qilishning o'zi mushu Abu Sufyan yolg'onchi ekan degan gapniki o'zini ixtiyor qilib meni chaplab, men mushtaq qilishni qo'rqinch bo'lmagan bo'lsam edim. Jazma men shu Qaysarga mendan payg'ambar sollallohu so'ragan vaqt yolg'on gap qildim. Yolg'on gap qildim. Andoq, mundoqchu deydim. Men u gapni men yolg'on gap qilsam, oxirdagi odamni o'qib qarab, bu Abu Sufyan yolg'onchi ekan degan mushu ish bo'lib qoldi. Shu men yolg'on aynan shu dedim. Va lekin Men haya qildim men shuki ixtiyor qilganlar ular manga yolg'onchilikni manga nima qilgan ixtiyor qilgan, ya'ni tanlagan. Bu yolg'onchi ekan degan, andan shuni bu Qaysarga nima qildim? Rost gapni shu dedim javobda. Andaki dedi bu tercümanıga. Degin bu adamga ma adamning nasibi sizningki ichingizda qandoq deb so'radi. Chunki payg'ambar bu Alloh taolo butun insoniyatniki yuziga mana buni rahbar qilib, uni mana qo'mondon qilib, har ishda haqiqatni yetaklaydi deb payg'ambar qilib evatgandan keyin jazman evatilgan shu kishiniki o'ziniki nasibi, ota-onasi, otasi, opasi, bovisi kim ekanligini jazman bilish kerak. U nadin kelganligini o'zini nasibi shak shubha qolgan odam o'zi mana bundoq bir vazifaniki ustiga loyiqchi emas. Shuningdek, kunimizdagi mana bizniki diniy masalamizning o'ziga diniy olimlar deyotgan shu kishilarniki o'ziniki ota-onasi, oila jamoati, uniki nasibini aniq bilishimiz kerak. Shu bilgan odamniki o'zidan, anadiki dinniki o'zini buni da qabul qilishimiz kerak. Bu yerda opirib, va chiroyli gap qildi ekan, andoq deydi ekan, bilan so'zlaydi ekan, opirib uni bu yerga yo'tkab, opirib uni taqtib, uni yaxshi ekan deb qabul qilishga bo'lmaydi. Chunki islom dinimiz qolgan dinga o'xshamagan bir tarafning o'zi bu nima san'at. Chunki islom dinimiz payg'ambar alayhissalatu vassalamdan men kunimizga kelishlik hozir san'at bizning rayonning tugab ketsinmi, lekin boshqa rayon o'zida jazman san'at bor. Qanday san'at bo'ladi? Biz o'qiyotgan hadis kitob va undan boshqa muhim kitobning o'zi mana nima deydi? Men ma ustozimdan ma o'qitgan paloni yili. U ustoz menda o'qitgan, mundaq mundaq kim deydi. Shunga hadisga bo'lgan san'atniki muhim bo'lishi o'zi uchun shu. Chunki san'at dinning qatoridan deb ishonamiz. Chunki bu nima uchun odatgina emas, chunki dinga, haqiqiy dinga e'tiqod qilib, uniga amal qilishning o'zi bak muhim. Agar uniga to'g'ri bo'lmagan bir tushunchaga asosan bo'lgan bir dinga e'tiqod qilsak, dunyo oxiratning o'zida vayron bo'lgan gap. Voy bismillah deb deydi ekan, ovoz chiroyli chiqadi ekan, ubdan so'zlaydi ekan deb biror ikki gapni ubdan so'zlab qo'ysa, uniki opirib hamma gapni anglab, andagi xato fikrini elib, shu ular dinmi shu deb andagi nima qiladigan gap, vayronchi qiladigan gap. Dedim men, bu odam bizning ichimizda nasabning egisi bu. Ya'ni kimninki otasi kim, opasi kim, bovisi kim, buni hammani tortib, cho'ng uzun tortib buni bilamiz. Bunun hech qanday bir shakki yo'q dedi. Degandiki dedi bu, aya ma odam sizning ichingizdan, aya ma gapni sizning ichingizda buni oldi deb boqqan bir odam bormi? Buni deb boqqan bir odam bormi? To'g'ri deb boqqan bir odam bormi debdi. Degandiki dedim men, yo'q, buniki oldida bizniki Quraysh qabilasidan, Arab yarim orlidan men payg'ambar deb deb boqqan bir odam yo'q debdi. Degandekin dedim. Dedi o. Sizin onun mana ma gapni deyishdan burun, yolg'onchilik qilish bilan tuhmat qilamtinglar. Ya'ni bu biror bir gapda ya biror bir ishda yolg'on qilib qo'ygan, bir yolg'on gap qilib qo'ygan bir ish bormi ma gap deyishdan burun sizningki degandekin mana dedim men deydi. Yo'q, unda bir yolg'onga cho'k gap qilib boqmagan bu. Bu gapni deyishlar hech qanday yolg'on gap qilmay, hamma odam ne bilan sodiq, amin deb boshloqchi nom olgan odam dedi. Degandiki bu odam dedi, aya buniki ota-onalaridan, bovularidan bir podsho bo'lgan kishi bormi debdi. Agar ota-onasiniki, bovisining ichida biror bir podsho odam bo'lgan bo'lsa, u odam har xil amal qilib, men shuni tirildirman deydigan ish endi. Degan dedi men, yo'q, buniki bovularining ichida hech qanday bir odam podsho bo'lgan odam yo'q dedim. Degandekin bu odam dedi yine qaysi? Odamlarniki kattalari ergishamdi yoki ularniki ojizlari ergishamdi. Degandekin dedim men, balki bularniki ojizlari ergishadi dedim. Chunki kattalari ergashmaydi. Jamiyatniki yuqori tabaqalar mana har qanday yangilik va islohot mushu fikr narsaga bular qarshi chiqadi. Buni nima qilmaydi, ergashmaydi. Bu tuvan tabaqadan tuziladi, ustun tabaqadan buziladi. Bu qonuniyat. Degandeki dedi bu, Bular köpüyüvatamdı ya kemiyivatamdı deb sordu. Sorganda dedim, oy belki köpüyüvatıdı, ya gündü günü köpüyüvatıdı desem. Dedi o, aya mene bir adam mene yüzniki düşman körüp, mene yüzniki mene o dinge öz ixtiyarı bilan kirgandiki şu dinni düşman körüp murtad bo'lib dindan yerib ketgan adam bormi? Dedim. Dedi. Deganda ben ya dedim. Desem dedi o. Aya bu xiyonet qılamdı depti. Degan dedim yo'q, xiyonet qilmaydi. Ama biz hazır bunun bilan bir muddatning ichida, yani bir kelishimning ichida biz hazır. Kelishimning ichida. Biz qo'rqimiz biz shuki xiyonet qilib qo'ygan, xiyonet qilib qo'ygan deb qo'rqimiz. Ammo bunda xiyonet qilgan ish yo'q deb. Dedi Abu Sufyan. Mumkin bo'lmadi. Men bu Qaysar degan bu gapning ichiga men uni nima qilgan, kamsitgan, kamsitgan gapning ichidan kirdish bir gapni kirish menga mumkin bo'lmadi deydi. Lekin men nimishqa buningdan menga ixtiyor qilib qo'ygan bunday bir gapni buni g'ayridan bo'lgan. Ya'ni mushuna xiyonat qilib qoladiki, kelishimning ichida degan gapdan boshqa bunda bir yolg'on gapga ixtiyor qilay degan bir gapni kirgizolmadim deydi. Mush degan savol. Men mush kirgizdim arandi deydi. Dedim, sizlar bunun bilan urushmoqdimi yoki u sizlar bilan urushmoqdimi dedi. Degan dedim men ha urushdik desem dedi o qandoq bo'ldi? Bunu bilan sizlarniki urushini qandoq bo'ldi? Davomli u g'alaba qildimi, sizlar mag'lub bo'ldimi? Qandoq bo'ldi? Degan vaqtda dedim men bo'ldi, bo'ldi bu urush duval va sijal bo'ldi. Ya'ni duval degani men dağlarga bundoq aylanib bundoq turadigan narsa sijal bu shu. Unda o'gan urushning ichiga kirsak, bir qatim u g'alaba qiladi, bir qatim biz g'alaba qilamiz, bir qatim men u mag'lub bo'ladi, yana bir qatim biz mag'lub bo'lamiz. Mushtaq bo'ladi. Ya'ni aylanib mushtaqchi bo'ladi bu urush deb shundaqchi dedim. Degandan keyin men yudalu alayna marra va tudal alayhi ukhra. Men unuga bir qatim biz g'alaba qilamiz, yana bir qatim u bizga nima qiladi, g'alabachi qilindi. Qiladi. Mushtaqchi ketib bormaydi dedi. Degandan keyin dedi bu Abu Sufyan, nimaga boradi sizni undaq bo'lsa? Degandan keyin dedi Abu Sufyan, men buyurdu bu adam bizni al yalğız Allah Teala'ga hech qanday tarafda shirk keltirmaydigan, faqat yakka bo'lgan Allohga ibodat qilish buyurdu. Bizni men anda bilmez bizim atalarımız benim ibadet qilgan narsa bo'lgan butdan ibodat qilishni nima qildi? To'sidan. Bizni namoz o'qishga, sadaqa berishga, iffat bo'lishga, ahdi vafo qilishga, omonatni meni ado qilishga meni buyurdi. Mushu narsaga nima qildi? Buyurdi dedim. Degan vaqtda dedi bu. O'zining tarjimoniga ol biroq dedi men ash gapni. Men ash gapni degan vaqtimizda tarjimon shuna dedi. Deginsa bu odamga jazma men senda bu odamniki, sizniki ichingizdagi nasibini so'radim. So'rsam dedin ki bu nasabning egisi dedim. Unda o'niki payg'ambarlar o'ziniki qavminiki nasibiniki ichidagi, ya'ni nasabdik. Eng oliy nasablik bo'lgan kishilarning ishiga nima qiladi? Evatiladi. So'rdim men sendan, aya sizniki ichingizdan ma gapga mana ma gapning o'zi buning oldida bir odam deganmi deb so'rsam, deding sen, yo'q dedim. Agar dedim, agar sizning ichingizdan ma gapning o'zi buningki oldidan meni deb bir odam deb qo'ygan bo'lsa, buni deb qolgan degan bo'lsang, deydim. Ha, bu odam ilgaki degan odamning gapiga ergishib, yatdimmi? Ya'ni ergishib mushtaqchu debdi, to'g'ri. Deydim. Sordum men, sizlar buni ma gapni deyishdan burun, men payg'ambar deb mushtaq deyishdan burun, sizlar bu odamning o'zini yolg'onchi deb deb boqqanmi dedim. Desam, sen deding sen, bu odam sen yo'q deding. Unda o'g'andiki tunudimki, jazman bu odam men bo'lmaydi ekan, odamlarga yolg'onchilik qilishniki jahdidan meni Alloh taologa nima qildi ekan? Men Alloh taologa meni yordam yolg'on gap qilgan u ishni chuq qilmaydi ekan. Ya'ni bu odam insonlarga yordam qilishni tark etish degan ishniki o'zi bo'lmagandan keyin, ya'ni yolg'on gap qilishni o'zi tark etish, ya'ni ya insonlarga yolg'on gap qilmagandan keyin, unda o'gan keyin Allohga yordam yolg'onchi qilmaydi ekan, yolg'on gap qilmaydi ekan deganini nima qildi? Bildim. Ya'ni insonlarga Demek insanların yüzüge bir-birisi yardım, yani yalğan gap qilib undaq qilmagan ekan. Yani demek Allah'a yalğan gap qilib, Allah demagan gapni men payg'ambar, Allah'ın elçisi demaydi ekan. Bunu nima qildim bunu? Bildim dedim. Va sordum men bununki atalarıdınki yüzüden meni bir padişah olgan adam barmı yok mu deb sorsam sen dedin ki yak dedim. Dedim eğer bununki ata-anasının bir padişah bo'lib qolgan bo'lsa, bovusini tortib bir padişah bo'lib qolgan bo'lsa deydim. Men bu yüzdeki bovlarınınki padişahını talab qilib aytibdi deydim. Sordum men odamlarniki kattaları ergişemdi yoki acizlarmi deb sorsam dedin ki cezmen insanlarniki acizlere ergişidi. Töven tabaqadagi hep miskinlar ergişidi dedin. Meni bular asli payg'ambarniki ergashtir. Bular deydi. Sordum ben sendin, sordum ben sendin. Aya xiyonet qılamdı deb sordum. Sorsam dedin ki yak dedim. Şunu o'xshash peygamberler hiç kadar vakti xiyonet qilmaydi. Va sordum ben sendin. Aya bular bilan urush baqdingmi va sizchu u adam sizlar urush baqdingmi deb sordum. Sorsam sen dedin ki cezmen bo'ldi bu urush dedim. Cezmen sil bilan ununki urushi men duel bo'ldi. Meni bir qatim meni u sizga bir qatim g'alaba qildi va siz ularga yana bir qatim nima qilsa g'alaba qilsizlar. Men mushundaqcha aylanib shu turdi dedim. Shuni o'xshash elchilar, payg'ambarlar sinildi. Sinildi. Yani bu nima? Sinoq dunyo. Men payg'ambarniki, men Allohga eng yaqin kishiman, Allohning elchisi deb o'tirib, hamma shu o'ngchib ketadigan ish yo'q. Qandaq bo'lgan gap? Ba'zida ashundaq mana odamniki nemisi kuchi yetmagan darajada ashundaq qiyinchilik ahvoli shu qolgan gap. Eng yaqin odamning o'zi. Eng yaqin odamning o'zi. Biz bu yerda o'ylab qolamizki, biz mo'min musulmon bo'lgandan keyin Allohga ishongandan keyin biz Allohga bizga nima qiladi? Yordamchi qiladi deydigan, bu sababi dunyoni unutilib qolish orqali mushtaq qiladigan oddiy qaraydigan bir xil nimamiz bor, psixologik ahvolimiz shu bor. Bu nima emas o? To'g'ri emas. Hattoki agar Alloh taolo mushu tabiat dunyosidan sirt holatda agar yordam qilgan bo'lsa, payg'ambarlarga yordam qilib, men ularga hech qanday vaqtni o'zida qiyinchilik kelmagan holatda utdi ular da'vatni yetkazib hammadan mushtaq bo'lib ketsa bo'ldi. Lekin undaqchi bo'lmadi. Qanday bo'ldi? Necha qatim urushdi, uni mag'lub bo'ldi. Mana insonlar ko'tarolmaydigan darajada ashundaq mana haqorat, kamsitish, til azor deganlarsini nima qildi? Uchqashdi. Mushtaqchi bo'ldi. Chunki tabiat dunyosi, insonlar jamiyati mushundaq. Siz mushuni chidab, andaki nima qilasiz? Andaki g'alaba uchanida rasmiy mangisiz, undagi g'alaba qilasiz. U bu nima emas o? Tüp-tüz dağdan mundaq oson yo'lchu emas. Agar oson yo'l bo'lgan bo'lsa, uchan tikini yo'q, uchan o'lmaydigan, qiyinchilik ish bo'lmaydigan ish bo'lgan bo'lsa, najib qilib ketdi. Shu bu yo'l mushkul yo'l bo'lgandan keyin yo'llarning ichidikin qandaq mana hozir ko'ryapmiz. Haqiqiy din bilan, islom bilan yashamaydigan odamga hech qanday kun yo'q. Hamma yerda shu qiyinchilik bor. Mana bo'lib hozir davrning o'zida. Bu din degan unda osonchu emas. Va takunu lahum oqiba. Mana bo'ldi bu elchilar uchun oqibat. Mana boshda işte har xil sinib, har xil ishlar bo'ladi. Undan keyin oqibatda bu g'alib qiladi deydi. Sordum men, sizdan nimaga bo'raydi deb so'rsam, dedinki, cezmen bu silini men faqat Alloh taologa hech qanday bir narsa shirik keltirmaydigan Allohga ibodat qilish bo'raydi. Silini mana silniki atani ibodat qilgan narsaning o'zidan meni to'sidi, namoz o'qishga, rostchil bo'lishga, iffatlik bo'lishga, ahdiga vafo qilishga, omonatni ado qilishga buyuruydi dedim. Dedi bu. Men bu degan payg'ambarning sifati. Payg'ambarning nimasi? Sifati. Ammo boshqa har qanday imperator, podshoh, rais hargiz bundaqchi bo'lmaydi. Hammasi nima? Hammasi quv, xiyonatchi, aldamchi, qizil ko'z. Shu nima? Zolim. Uningki qalbi haddidan ziyoda shundoq nima? Tosh. Ashtaq odamning o'zi andiki imperator bo'ladi. Imperator bo'lib rasmiy bu nima bo'ladi? Andiki dunyo dong chiqargan gap. Dong chiqarib, u oldi kelgan odamni o'ltirib, Uni da unda rastchil, haqiqatchi yo'q. Bu tarixni hammamiz qarab boqaylik. Shu qarab boqsak, shuniki nims mushundan iborat. Hatto shu xato narsaning o'zini xalqlarning o'zi tarix deb, men mushundaq xalqni aldasaq bo'ladi ekan, undaq yolg'on gapirsak bo'ladi ekan deganda bu mahorat, taktika, siyosat deb o'rganib, xalqlarning o'zi mushtaq vayronchilik qilyotidi. Ammo islom dinimizda bunda bir ish shu yo'q. Yo'q bo'lgan ekan, bizniki bu kofirlar bo'lib uqib olib, shundan musulmonlarni aldab, va yolg'on gap qilmaydi deb, mushlar rost gap qilib, buni qiyobni kirib olib, mushlar dushmanlik qilib, buni vayron qilyotishga sababchi men mushu. Jazman men bilinman. Jazman bu odam meni bu payg'ambarniki chiqdi deganligimni jazman bildim deydi. Bu endi Qaysar shu chonning o'zida bu endi ahli kitob bo'lgan ekan, u chonda ahli kitob zodi hamma kitobda bor. Buni dekin Tavratda bor, asli Tavratning o'zida, Injilda bor, buni dekin bir payg'ambar keldi, uni agishingda bor. Men bo'lgan dekin, men shu e'tibor bilan hammasi e'tiqod qildiki, jazman buni dekin yana bir Masih. Meni Yahudi nima deydi, bir Masih keldi, biz Yahudini qutuldirgan deydi. Hozir qadar shu e'tiqod qilindi. Shuningdek, Xristian dunyosidagi bu xristianlarmi bunu deyken İsa deyken kelgan bir Mesih var, bir peygamber var. Bu peygambernin yüzü osmonda nima qilgan Musa demak, İsa alayhissalom ya osmonda ya bir yerda keldi deb hozir qadar Falastin u yer bu yerning o'zida necha 10 odamlarni shu tizib eng chiroyli qizlarni akib, yo'g'on shu gilamning o'zini silib ashadi hozir holatda turgan ekan. Shu saqlayotdi. Qachon tusharki bizni qutuldirdi ekan deb. Bu nima e'tiqod shu bor. E'tiqod bo'lgandan keyin hammasi zodi buni keldi. Buniki e'tiqodi demakchi o'g'il Muhammad alayhissalomdi. Muhammad alayhissalom bu uniki deganda bo'lmagan ekan, bu emas. Bunidan boshqa yana bir payg'ambar keldi deb deydik. Buni uchun e'tiqod qildik. Unda bo'lgan ekan, buni biladi ekan, bu nima bo'ladi endi. Bildim. Lekin jazman bu silidan bo'lmaydi, ya'ni arablardan chiqmaydi deb bilgan. Chunki nimishqa? Chunki tarixda ko'pincha vaqtning o'zida Yahudi millatining ichida chiqqan payg'ambarning ko'pinchisi. Bu e'tiborla mana İsa alayhissalomning o'zi Yahudi, Yahudi bo'lgandan keyin Yahudining ichidan yana chiqadi deb tushunadi ekan. Lekin arablardan chiqib qoldi deb uni o'ylamaydi ekan. Va agar seninki degan narsang haq bo'lgan bo'lsa, unda bo'lgan bo'lsa, yaqin bo'lish shuki eg'o'g'ay bu, meniki ma ikki qadimi hozir dastavatga, ya'ni o'rnim egallab ketdi bu. Dedi. Va walau arju an ukhlasa ilayhim. Va men umid qilaman shuki uningga xolis bo'lg'ayman. Ya'ni xolis xizmat qilgan mush ishni umid qilaman. Men bir uning xizmatini qilib qolsam ekan deb shundaqcha dedi. Men ashtan qolsam la tajashshamat luqiyahu. Men buningga men rasmiy uchqish qilib qildim, men harakatchi qildim. Men yüzazı padişahı bu. Endi padişahni tashlab uni ketamay sho'mishda deyotgan gap. Va agar men uni qashida bo'lgan bo'lsam, men uniki ish qadimini yutdim deb ushlab topdim. Chiroyli gap qildi. Dedi Abu Sufyan, anadikin meni dedi deydi. Demak, mana dunyoni so'rayotgan, ya'ni hozirgi dunyoni so'rayotgan kim u? Amerikaniki boshlig'i degandek gap. Dunyoni shu chon o'zi so'rayotgan ikki kuchniki bir bo'lgan Rom imperatorining beshi mush gapni deydik. Mush gapni shu deydik. Buniki deyotgan yeri hammasi nima? Shu asosiyati to'g'ri. To'g'ri bo'lgandan keyin buni hammani o'qidi. O'qigandan keyin shu vaqtning o'zida mana mushuna bir payg'ambar chiqib deb bilgandan keyin mush orqali nima qilgan buni bilgan. Hatto payg'ambar shundoq turgan ularga bir maktubchi yo'llagan. Bu ahvol shu. Dedi Abu Sufyan, andaki payg'ambar maktubni kichidi. Uniki maktubni andaki kichidi bu Qaysar payg'ambarniki maktubini kichidi. Shuni uningda nima var? Onun uchun o'qildi. Akıllı mektubunu depti, onu okuldu. Okandikin keyin bunun içinde nima deb bor ekan? Bismillahirrahmanirrahim deb bor ekan. Min Muhammed ibn Abdullah ve Rasuli ila Hirak azimir Rum. Salamun ala men ittebel huda. Emma ba'd. Ma gap nayt qisqa, bek mazmunli. Mana Bismillahirrahmanirrahim. Bir mümin Müslüman bilan g'ayri musulmon kofirning o'tirisidagi farq mushunga bilan boshlandi. Mana Muhammed ibn Abdullah'dan dur kimga bu maktub? Kimga? Rumniki kattasi bo'lgan Hiraqli hazratlariga, ya'ni Hiraqliga, ya'ni hazratmi demaydi. Mushnuga. Salamun ala men ittebel huda. Bu yerda salam sizga demak, Hidayetke, hakikatke erişken kişiye salam olsun dedi. Salam olsun dedi. Endi bu salam olsun degan gap, haqiqatga ergashsang salam bo'ladi, mening salamim sizga bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi degan gap. Unda bo'lganda siz musulmon bo'lsa salam bo'ladi, bo'lmasa yo'q degan gap bo'ladi. Ammo ben cezmen men senin İslam'nınki davetiga nima qilaman? Chaqiraman. İslam'ın diyayetil İslam, İslam'dan ibaret olan çakırılgan bir çakırıq var. Allah Teala'nınki insanlar düşüngen. Ben seni bunun için çakırman. Eslim teslem. Müslüman bol, salamet kalsan. Fakat bir yerde ya man cizive, ya ki anda kılman, ya ki padişahlık düştü mü? Fakat Müslüman bol, salamet kalsan. Nimende? Senin padişahlığında, seninki nimende? Sen Müslüman bolsan, uçan padişah padişah bunu versen, Müslüman bolganiki nime degan gap? Müslüman bolganiki Müslümanniki kanunu var. Nime? Kur'an ve sünnet. U bu işin nime qılıdan diken, bu yer Müslüman bolduğu ağzı emez, o hakimiyet nimesi emez. Unda olgan Müslüman bolduğu bütün hakimiyet, bütün hemme narsaning hammasi Kur'an hadisi bilan bo'ladi. Bunda bo'lsan, uçanı sen salamet qilib padişahlık qiliversan. Uçanı qilsan. Eslim yu'tikallahu ecreke merteyi erteyn. Müslüman bol, Müslüman bolsa Allah Teala seninki ecrini iki kata verdi. Sen bir Müslüman, Müslüman bolun bir ecir. Onun deyki seninki puhranın sana ergişip boldu bir Müslüman boldu. Bu ecrini verdi. Eğer bunun ne kılsan yüz yürüp bunu da katsan seninki üstünkü boludu irisi yerlerinki günahı. Yani seninki kol astındaki puhrana. Şu vaktin üzerinden şu Şam diyarındaki kişilerin küpünüzü dihan bulup bununki şu çağımızda atıldığı ismini iris dep atıldı iken. Şu iris dep atıldı iken. Ondan olmadı irislerindeki yani şu dihanlarındaki yani yerlik şu yerlik xalqlarniki nemisi günah san oldu deb müştakçı dedi. Deb yine Allah Teala Peygamber dedi ki Kul ya ehlel kitab ta'alav ila kelimetin savain beyna ve beynekum ella na'bude illallah ve la nuşrike bi şeyen ve la yettehize ba'du ba'dan erbaben min dunillah fe in tevalla fekul hedu bi enne muslimun diyen ayetini okuttu. Muşu ayet muşu mektubun içinde baken. Bu ayetin mezmunundan hey digin muhatesem hey ehli kitap mine silvile bizdeki oturumuzdan beraber olan bir söz var. O söz kavun. Mene fakat Allah Teala'ya ibadet kılıp Allah'a hiç kanda bir şirk keltirmesi ibadet olan yek yegane Allah için ibadet kılış. Muşluğunu nime kılına kilana. Öyle biz bazımızdaki bazı men Allah'dan başka Rəbçi tutmaslıqımızı nime kıldı? Men muşluğu için kilana. Undaq seni qalğan nime kıldı? Seni Rəb tutudu. Oy anda munda da poplu kıldı. Undaq çox qılmaydigan muşda bir haqiqat var. Men seni çox muşluğu nima qilinglar, kelinglar deyman, muşluğu chaqiraman. Muşluğu uchun kelinglar. Agar uni nima qilmasa ular, unmasa, danglar, faqul shadu bi anna muslimun. Bas dangliki nima danglar, guvohlik qilinglar, jazman biz nimadir, musulmondir degan nima oyat. Men mush oyatni men Qaysarga yezib nima qilib ekan buni evatib ekan. Evet geldiki ular iş tugadi, shunga yenib keldi, ular qoldi. Shu chog'imizda şu Rum İmparatorluğundaki şu çağımızdaki yalaka padişahının ismi neymi bilmirken onundaki bir mezgil yaşagandaki şuna ulan endi qandaq qilman deb ayat deb baqidi varanchilik bo'lib ketadi men unidagi sirab baqdim mushta bir xat kelibdi nima deysan ma'qul deydimi deydi endi asli shu azra moyil bo'lib qolgan gap moyil bo'lib qolgandan keyin u yerdagi atroflarga yalaka vazirlarning o'zi u yerda oq vaqirab chaqirab nima deysiz degandan keyin shu bilan bu eshikni etidan boshdan ondan keyin voy men seni silab baq seni silab baqay deb dinini tushib turamsan turmamsan deb ching turamsan turmamsan deb mushtaq qilib baqdim deydi boshqa rivoyatda. Shu anidiki o'zi musulmon bo'lishga moyil bo'lsinmi, lekin o'ziniki hokimiyatidan voz kecholmay, shunga u xristian holat shu qoldi demdi. Dedi Abu Sufyan o vaqtdagi meni buniki ovoz bilan tavand kelgan, uniki so'zi tugvidi, ko'tarilib ketdi, uniki atrofidagi kishilarniki, ya'ni Rumniki kattalik ovozi ko'tarilib ketdi. Va ko'pib ketdi bularniki lag'atlari. Varang-jurong, jarang-jurong qilgan gaplarning o'zi nihoyat ko'pib ketdi. Pes uni bilmayman, nima deydi ular. Va burildi bizni bo'lish shunga chiqarib atdi qo'yadi, chiqib ketdik deydi. O vaqtda chiqib edim men, mening ashablar bilan ularning huzuridan chiqib edim va xoli qilib edim men ulardan. Yani ulardan chiqib ayrim mushtaq qilib edim, dedim men ularga, mening hamrohlarimga. He, endi men İbn Abi İbn Abi Kəbşin işib ketgan bo'ldi endi ko'rdi uni. Ma dunyoning ikkinchi, birinchi nomerlik podshoni o'zimi buni mayilib qoldi emas, men buni ishi ishib ketgan bo'ldi. Jazman bu ishi ishib ketgan bo'ldi dedim de. Yani Abi Kəbşə deb mundaq deyotgan gibi. Men bu Beni Esper'ninkin nimesi bir padişahı undan qo'rqyotdi hozir qadar deydi. Müşahit qo'rqyotdi. Dedi Ebu Sufyan, kasam Allah'a hemişe oldum ben. Meni xar meni buldum ki cezme koğuş oldum şununki cezmen bununki işi cezmen galibi qiladi ekan. Deganlikchu hemişe şu buldum. Hatta ki meni Allah Teala meni kalbimge İslam dinimiz, İslam dini kirgizdi. Va men bo'lmasa nima İslam dini shundoq sat ko'rdim. Shundoq sat ko'rgan holatda Allah Teala İslam dinini kalbimga kirgizib, shuna Makka fathi qilgan o'zi nima bo'ldim, musulmon bo'ldim deb, men bu voqeaning o'zi payg'ambar vafot bo'lib, bir qancha yildan keyin, andan keyin Abu Sufyan İbn Abbas deb bergan. Mushta bir ahvol bo'lgandi deb. Yani demek meni mushu maktub qarab, meni payg'ambar meni bularni nima qilgan, İslam dinini qichirgan, unidagi payg'ambar ekanligi e'tirof qilishni buyurgan. Buni nima qilgan, qichirgan. Shuningdek bularniki o'zini qichirishdan bir-birisiga ibodat qilib, iloh qilib tutmaslikni nima qilgan, buyurgan. Buni uchun buyurgan. Buyurgandan keyin men mushtaqchi qilish kerak da'vatni deydi endi. Sa'd ibn Sa'd radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi bu Sa'd anladı, anladı Peygamber deydi Xeyber günü. Cezmen men bayraqni bir adamga bermenki Allah Teala bu adamning qo'lidan meni Xeyberni fethi qilgan bir adamga bayraqni men atchu bermen. Deb shunda dedi. Degandiki turishdi bu adamlar ümit qildi. Şu ishni, men şu ishni ularni qaysiga berdi? Hammasi ümit qilib, voy man beraman bayroqni, man beraman, andaq bo'lam, mandaq bo'lam deb hammasi shu vaqt o'zida, shu kechaning o'zida shundoq shu qo'pishibdi bular, orzu qilishib. Shu bilan mana faqadav va kulluhum men attiganlidi, attigan qildi bular, va ularning hammasi umid qildi shu berilgan. Har biri man berib qolaman, man bersam men bir ozod qilsam, men bir shundoq bir katta savobga erishsam deb ashdoq cho'q qildi deydi. Deganlik Payg'ambar dedi, ayni Ali dedi. Ali qani debdi. Deganlik deyildi, yaştaki aynayi. Meni bu o'zining ikki ko'zini shikoyat qildi. Ya'ni ikki ko'zi og'rib ketdi. Degandan keyin shunga Payg'ambar men buyurdi, u Alini çok qichirildi. Akil Allah deb. Shu bilan tukidi Payg'ambar shu Alining ikki ko'ziga kuchi saqlagan tugagandan keyin shunga bu Ali roziyallohu taolo'niki meni saqib ketdi shu joyda deydi. Shundoq surish amaldan og'rib ketgan ko'zni o'zi saqib ketdi. Hatta go'yoki u ko'z hech qanday bir narsa bo'lmadi, as o'rni shu ketib qoldi, saqib ketdi deydi. Shundan dedi Ali roziyallohu taolo'ning urushimizni bayroqni oldi hamda urushimizmi biz ular bilan hattoki bizga o'xshash bu qadar men urushimizmi deydi. Ya'ni bu yerda urushish nimaga asosan urushish? Musulmon bo'lish. Bizga o'xshash degan kim o? Nima degan gap? Ya'ni bizga o'xshash degan bizga o'xshash musulmon bo'lish degan gap bo'ladi. Musulmon deyish bo'lganki islom dinimizdagi urushning o'zi hech qanday vaqt o'zida dunyoviy manfaatdan iborat bo'lgan boylik yoki obro'y yoki zimin masalasi emas. Bu nima? Din masalasi, ism masalasi. Buni deb nima qilamiz unda? Urushu demdi. Degandiki dedi Payg'ambar alarsak o'zansal dim qog'i tutib ol, oldirma. Hattoki sen tushgaysan. Ularniki maydonlarga qilg'aysan, tushgaysan. Ularniki maydonlarga, ya'ni o'ylarniki oldidagi maydonga kirib mushtaqchi tushgansan, oldirma. U berib urushimiz deb undaqchi qilma. Oldida qilgan ishing nima? Oldida qilgan ishiniki o'zi ularniki maydoniga tushma, o'yinga borsan, andikin bularni islom diniga chu qichirsan. Ularni mana ularniki gardiniga vojib bo'lgan narsa xabar bersan. Ya'ni ular musulmon bo'lgandan keyin, musulmon bo'ldimi? Musulmon bo'lgandan keyin undan ularniki gardiniga, ya'ni icra qilishga vojib bo'lgan bir muncha narsalar bor. Namoz o'qish, zakot berish deganlardek. Men mush narsani uning uchun nima qilasan, uning uchun xabar berasan. Qasam Allohga gidek payg'ambar. Har ayna hidoyat qilingan seninki sababing bilan men bir adam. Yaxshidir umr naamdim. Men qizil to'gidan iborat bo'lgan osh to'gilarniki bir qansidimi bir adamniki sababi bilan senden sening sababi bilan bir adam hidoyat qilib qolsa necha ming dona qizil to'gini, qizil to'g degan gap arablarning ichida eng qimmatli uniki oldi o'tadigan bir narsa yo'q deb qaraydi ekan. Men mushning qancha ming dona berayotgandimi bak o yaxshi. Sen bu ishni qilgan nima qilsan? Hidoyat. Ya'ni islomni kirgizishni qilsan. Hargiz mana pul bor ekan, ani inovat bor, nimasi bor ekan demaysan. Deb payg'ambar alayhissalom men mushtaqchu dedi. Unda keyin islom dinimizniki bo'lgan urushniki, jihodniki asos maqsadi nima? Din. Islomni uchun yeyish. Endi islomni yeyish degan vaqt o'zida hozirgi dunyodagi insonlar islomdan shundoq nima qilgan bo'lib ketdi, qo'rqgan bo'lib ketdi. Asli islom qo'rqadigan narsa emas. Bununki, İslamniki men kunimizda va uniki oldinlaridan İslam dinimizniki obrazini, uniki mana uniki shaklini, uniki anlatish, anlanish shaklini o'zi nihoyat buzyapti. Buniki ichida musulmon bo'lmagan mustashrik, islom dushmanlari, shuningdek musulmon deb islom musulmonni ichiga kirgan munofiq, mushundaq kishilarning o'zi ha deb men islom dinini ham tushanmaydigan chalan ashlaq odamlarning o'zi o'xshagan bir shaklda islom dinining o'zini nafratlanadigan holatga akib qo'ydi. Bu eng ig'ir nima bu? Jinoyat. Bo'lmasa islom dini degan insoniyatga dunyo va oxiratda baxtlik, men salomatlik, tinchlik, aminlikdan iborat bo'lgan bir xil tuzum, bir xil shakl, bir xil odat qonuni uchun akiladi. Hammadan men avtomatik holatda buni nima qilish kerak? Yurish kerakdi. Lekin undaqcha bo'lmadi. Buni nima sabab bo'ldi? Mana bu dinimizni yetkazayotgan, yetkazmayotgan odamning o'zi xolis bo'lmasligi, dunyoviy manfaat yoki obro', inovat yo qo'saq tepishni iborat bo'lgan. Buni asos qilib, buni bilan andiki islom dinini sat ko'rsatib, buni har xil ahkomlarni o'zgartib, buni mushtaq qilishi bilan bular bu ishga sabab qoldi. Shuni bilan anladikki, islom dinining o'zida insonlar nim bo'lgan bo'ldi hozir, buni nafratlagan bo'ldi. Men musulmon deyotgan odamlarning o'zi cho'ngdan tortib, cho'ng o'limasini tortib, ta odatdagi purag'ichilik hammasi undaq demoqchi emas. Shuning ichidan yana bir qanchaning o'zi islom diniga nafrat qiladigan so'z, axloq, muomala, harakat va mengishtirish mushu jihatda islom diniga ziyon uryapti demdi. Qanday qilyapti? Voy islom dini degan ko'rdingmi ani? Ko'rdingmi hijoblandi degan ani qilyapti, xalqni bundaq qilyapti, undaq qilyapti. Meni yolg'on gap qilyapti, olimni qarab boqqan mollaga undaq qilyapti deb men mushundaq deyish orqali mushtaqchi qilyapti demdi. Bu ig'ir nima u? Jinoyat. Dedi Umayt, anladım Enes radıyallahu ta'ala deydi. Berti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qachoniki bir g'azat qilmoqchi olsa bir qavm bilan meni g'azat qilmaydi, hattoki tong ottirdi. Qanday qildi ekan Payg'ambar? Kechisi qilmaydi ekan, hatto tong ottirdi ekan. Qachoniki Payg'ambar bir azonni anglasa, uchani tutdi. Ya'ni bostirib kirmaydi. Va agar azonni anglamasa, andan keyin meni bostirib kirdi, tong otgandan keyin tong otgandan keyin mushtaqchi qildi. Shuning bilan biz Xaybarga kechisi tushdik. Xaybarga kechisi tushdik deb an tövan deydi. Yine Enes radıyallahu ta'ala rivayet qildi. Shunda deb jazmam, Payg'ambar qachoniki meni g'azat qilmoqchi bo'lsa, biz bilan bir yerda deb ma sanat yine bir sanat. Endi yine 3-chi sanat. Enes radıyallahu ta'ala rivayet qildi. Shunda deb jazmam, Payg'ambar meni chiqdi Xaybarga, chiqib Xaybar tarafga chiqib, shundan nima chiqdi? Chunki ular xiyonat qildi. Kelishim unmaydi. Ular İslam dinimizin Müslümanların düşmanına til biriktirip İslam dinimizge Müslümanlara ziyankeşlik qildi. Shundan andik buzdi deb Payg'ambar bularni tozlamasa olmaydi ekan deb bular uchun chiqdi. Chiqqandan keyin Payg'ambar u Xaybar kechasi keldi. Bir Payg'ambar qachoniki bir qavmga kechasi kelgan bo'lsa, ularga bostiribchi ag'ara yo'g'ri degan tuyuqsiz hujum qilish. Bunda bir ishni çok qilmaydi. Hatto tang turdi. O vaqtda kimdi? Kets keldi. Peygamber tudi saqlab. Şuna o vaqtdaki tang turdi chiqdi Yahudilar. O'ziniki mana tishon ketmenleri bilan va zambil va zambilleri bilan makatil. Zambil deydi. Zambil yani sövet va qiza binaski tavalari bilan billa o'zi dehqonchilik qilamiz deb arsini qildi, bular chiqdi. Mana bular Peygamber ko'rdi dedilar ular Muhammedun vallahi Muhammed vel hamis debdi. Voy Muhammed qasam Allohga ki Muhammed hamis. Hamis yani Muhammed mevcuttur ve hamis mevcut. Hamis yani asker. Asker uçan o'zida askerning o'zi 5 bo'lak bo'lib, shu 5 bo'lak bo'linish e'tiborla bu hamis deydi ekan. Hamis degandan yani voy ko'rdingmi Muhammed meni asker birga turdi deb shunday deyishdi. Deyishgandan keyin dedi Peygamber Allahu ekber. Xarabat Xayber. Allah Teala büyüktür. Xayberning bo'ldi mana ziyon tatdi. Jazman biz bir qavmniki maydoniga tushsak, mana bu qavmniki yani ogohlantirilgan qavmniki at deganligi nimada yomon bo'lib ketdi. Ko'rdim, vajur, voy Muhammed kipti, bostirib kipti deb mashtaqchi bo'lib ketdi deb Peygamber bu oyatni nima qildi? Shu vaqt uchun o'qandi deydi. Ya'ni demak, bunga asosan bir odamniki bir mujohidlarni bir yerga hujum qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, jazman men ularga kesik qilmoqchi bo'lsa, tuyuqsiz uchamizni saqlab azon chiqdimi, chiqmadimi, islomning bir shuari bo'lgan bo'lsa, andan keyin buni qarab, u bo'lmagan bo'lsa, andan qilish kerak, bo'lmasa shu bo'lmaydi deydi. Endi bu shu vaqtning o'zida islom dininiki mana uchamizda atrofga yeyilgan, yeyilmaganligini o'zini shu vaqtning o'zida qanday qilgan gap, uchan masjid salib azon chiqib bildigan gap. Endi buni qarta hozirgi o'limalarimiz islom dinimizniki o'zini anglamagan yachu yo'q. Hech qanday bir millatning endi Afrikaniki yoki Janubiy Amerikaniki, Avstraliyaning yerlik qit'asiniki ichidagi yerlik xalqning ichidagi odamlar balkim uni anglamagan bo'lishi mumkin. Hozir bu hammadan islom dinimizniki bir din ekanligi hammadan buni çok anlaqliq. Hozir kelgan vaqtda undaqchi bo'lmaydi deb bundan nima qiladi? Qaraydi. Yine aşağı görüp benim bunu qilsa, mesela unda bir urush bo'lmaydi endi. Shunda bir urush bo'lib qolsa demakchi endi. Cazmen Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala dedi. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruldum ben insanlarla urushqa hatta ki digay la ilaha illallah digay. Unda olanken urushniki g'oyasi nima ekan? Bizniki jihatniki la ilaha illallah Muhammed Rasululloh deyish. Endi bu hadis yuqori bir qancha qatim o'tib ketdi. Bu yerda keng tafsili shu, u yerda shu deyilish sharisi. Unda olanken deydi Peygamber bir odamiki la ilaha illallah degan bo'lsa, jazman saqlab qoldi bu odam menden yuzini va melini. Uçak yüzük çakılmayımız, hem melini qilmaymiz, musodirchi qilmaymiz. Shu la ilaha illallah desalar, musulmon bo'ldi, ular qolgan musulmonga o'xshash uniki jenini, melini qo'g'daymiz. Har bir shu buni tegmaymiz. Lekin shu islomning haqqi bilan undaq bo'lmaydi. Ya'ni islomning haqqi bilan kim islom diniga kirgandan keyin men la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degandan keyin bu gapning o'zi bilan bu odam islom diniga kirdi. Kirgandan keyin bu gapniki bu odam deyish bilan birlikda gadiniga ijro qilishga vojib qilmish qat'iy bo'lmaydigan bir muncha nimalar bor, amaliy ishlar bor. Shuniki ichidagi birinchisi nima? Namoz o'qish, zakot berish, nima ro'za tutish, haj qilish, mana yaxshi ish qilishdan iborat bo'lgan mana farz nimalar bor, ahkamlar bor. Buni qilish nima u majbur. Uchanizda bu odamning o'zi men og'zimda men la ilaha illalloh deb qo'ydim degan bilan ish tugamaydi. Jazman buniki oxiri deb bo'lgandan keyin uniki u gadini qilgan majburiyat bor. Mushu majburiyat islomniki, ya'ni la ilaha illalloh Muhammad Rasulullohning haqqi. Agar bu haqqi loyiq ish qilmagan bo'lsa, islom dinimiz buni qarta nima qildi? Jazo berkatdi. Uni nima qilamiz? O'g'irlik qilsa qo'lini kesadigan, mana adam o'ltirsa uni o'ltiradigan, mana aroq ichgan bo'lsa uni darrov uradigan, mana yaxshi ayollarni, erlarni tillagan bo'lsa uni darrov uradigan, shuningdek zino qilgan bo'lsa uni rejim qilish va dar urishdan iborat bo'lgan bu jazoni nima qildi? Berkatdi. Bu islomning nimasi? Haqqi. Agar bu ishni qilib musulmon bo'lib qolgan bo'lsa, buni nima qilamiz? U chog'imizda o'zining jinini qutuldirolmaydi, agar jazolash degish kelsa, o'ltirishga yoki milini qilolmaydi, qutuldirolmaydi. Islom haqqi degan shu. Endi bu biz zohir qarab ishlar hukm qilamiz. Lekin buniki hisoboti Allohdir. Ya'ni u dunyo vaqti o'zida Allah nima qiladi, bunun da hisob oladi. Ya'ni u odam ma gapni o'zi rost dedimi, yolg'on dedimi, nifoqlik qilib, og'iz jab qo'yib, qalbida uni e'tiqod qilmaydigan dedimi, buniki hisobotini o'zi rasmiy bir-birlab oladigan kunniki o'zi nima deydi payg'ambar alayhisalom, men u dunyo deb payg'ambar mushtaqchi dedi. Unda bo'lgandan men mush hadisga asosan islom dinimizniki jihodniki, urushniki g'oyasi nima deb urush ekanmiz? Musulmon bo'l deb urush ekanmiz. Musulmon bo'lsa ish tugaydi uni bilan. Ular meni podshoh olamdi, o'zining zimini olan hammasi shubhatib qolgan gap. Biz ularniki podshoh ishimiz yo'q. Shuning bilan bo'ysunadi, bo'ysungandan keyin andan keyin islom xilofatga rasman Qur'on elsiniki ahkam bo'yicha amal qilgan bo'ladi. Men buni bilan ish shu tugaydi. G'oya shu mushu. Alama nuqatalu fihi alayhi degan men ash bobdiki, shu mazmun shu mushuning uchun nima qildi? O'chgan. Ya'ni jihodniki asos g'oyasi, maqsadi shu bu. Bu yer faqat odam o'ltirish emas, islom dinimizniki. Jihodning maqsadi. Opirib o'ltirib, man murtatgan degan bu emas. Agar bu unda xub qolgan bo'lsa, u chog'imizda qanday qiladi? U chog' Alloh taolo bu odamni yaratib nima ish qiladi? Unda bo'lgandan insonlarniki asli Alloh taolo meni yaratib, ma'lum muddatdan keyin o'lib ketishi taqdir qilgan ekan. Bu ya jarayonning o'zida islom bilan musharrafni shu bo'yicha amal qilish. Ya'ni musulmon bo'lish. Bu g'oyani qiladi. Uni unga vaqtimizda andagi jihad qilib musulmon bo'l deymiz. Yashitimiz, o'ltirmaymiz. Agar o'ltirish shu kip qolgan vaqtda islom haqqi kelgan vaqtimizda tajovuz qildi, o'ltirdi, musodir qildi ular. Ziminimizni besib oldi, hokimiyatni musa uyurib tashladi. Shu chog'imizda andagi jihodga chiqib, mana qo'mondonning qo'mondonimizni buyrug'i bilan o'sha qurol ilib, andagi ziminimizni, vatanimizni, davlatimizni qo'g'daymiz. Bu nimaniki haqqi bu? Islomning haqqi bo'lgan bo'ladi. Mana bu. Rivayet qildi bu esa Ömer va İbn Ömer payg'ambar alayhissalatu vassalamdimi nima qilgan? Qandaqki Abu Hurayra rivayet qilgan deb Ömer roziyallohu taolo va İbn Ömer roziyallohu taoloni bu esa o'zi nima qilgandi? Rivayat qilgandi deydi. Babu men arada g'azvatan fevarra bi g'ayriha va men ahabbal xuruja yawm al-xamis. Meni bu bir kishining bobidirki, iroda qildi bu kishi meni g'azot qilishni, ya'ni bu yerda urush qilma deb niyat qilibdi. Lekin yushiribdi bu odam shu g'azot qilgan shu g'azotniki g'ayrini nima qilibdi, yushiribdi. G'ayri bilan nima qilibdi uni yushiribdiki, masalan, men palon yerga boraman, janub tarafga deb opirib o'sha qilmoqchi ekan, ammo bu odam qanday qilibdi, yoki sharq yoki shimol tarafini ko'rsatib, biz oyoqqa boramiz debdi. Men mushtaqis bo'lamdi, bo'lmamdi. Va bir odamiki yaxshi ko'rdi odam chiqishni payshanba kuni. Ya'ni jihad va undan boshqa ishlarga yakshanba kuni chiqsa nima u yaxshi. Shu e'tiborla bu odam nima qilibdi, payshanba kuni o'zida chiqibdi. Chiqqan bo'lsa buning bo'lgan bo'ladi, undan bir ish bo'ldi. Buning ustiga nima bob deydi endi. Cezben Abdullah Ka'b radıyallahu ta'ala anhu'dan rivayet qilindi. Va berti bu Abdullah Ka'bninki qoidasi idi, o'zining bolalaridan. Ka'b ibn Malik radıyallahu ta'ala bolalari bor ekan. Shuning uchun bir qo'shin tashkillabdi. Uni qo'mondonlikqa buniki o'g'li bo'lgan Ubaydullohniki Abdullohning o'zini bu qo'mondon qilib qo'yibdi. Dedi Abdullah, andiman Ka'b ibn Malik, ya'ni otamdan desa bo'lgan gap Ka'b ibn Malik debmishlar deydi. Chunki bu da deyishi, chunki atam degan dema Ka'b ibn Malik degan sahobaning ismi bo'lgan mashhur, hurmat yuzi deydigan gap. Andiman Ka'b ibn Malik radhiyallohu taolo ol bir zamondagi keyin qoldi payg'ambar alayhisalomdan. Men Tabuk urushiga chiqqanmay, o'sha keyin qolgan vaqtimizda men anladim va bo'lmagan edi payg'ambar alayhisalom men iroda qilmaydi g'azotni megadla yushirdi shu g'azotning g'ayrini qilmoqchi bo'lgan shu g'azotniki o'rniki g'ayrini qildi yushirdi deb meniki otam bo'lgan Ka'b ibn Malik mushtaqchi deb berdi deydi. Undan keyin mana urushga chiqmoqchi bo'lgan shu askarniki qo'mondonlari yoki shu mas'ullarning kishiniki o'zi jazman ayni nimani uqtirmaslik kerak. Uni qanday qilish kerak uni? Chunki buniki ichida mana josus, xoinchi bo'lib qolishi mumkin. U chog'da deb qo'ygan vaqtimizda bu urushning nima foydasi bo'ladi? Men mushundaq ahvollarga diqqat qilish kerak deydi endi. Dedi bu Abdurrahman. Aldı ben Kâb Malik radıyallahu ta'ala deydi. Berdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men az irade kıldı bir canlıyki onu ne kıldı? Uğraşıdı. Yani gazat kıldı. Gazat kıldığın uğraşı nait az. Bunda irade kıldı. Migadla men cık aşta kılmakçı olan bolsa yüşürtü Peygamber şu kılmakçı olan uğraşınınki gayr bilen ne kıldı? Onun için yüşürtü. Üz çıkmakçı olan uğraşının üzerine gayrin deyiş arkalı başka caya çıkamaz deyiş arkalı yüşürtü. Hatta boldu Tebük uğraşı oldu. Tebük uğraşı olan vakti ündakçı kılmadı. Mene bu Tebük uğraşını Peygamber men nait kattık issik da nima qilgan urushgan 7 8 etrafida. Urushgandiki shu da bo'lgan. Meni Peygamber shu chog'imizda nait yiroq safar va cho'l jazirini nima qilgan qarshilagan. Shunda qarshilaydi bu urushning o'zida va siyosani nait jiq nimitdi o sani jiq bir nima kishilarniki urushidi. Qarshi taraf bo'lgan dushmanning o'zi 100 ming atrofida. Mam musulmonlarning sahobaligi 33 ming atrofida. Yani 30 ming bu alıniki. Şundan Peygamber aşkar kıldı, Müslümanlara özlerinin işini dim kıldı, aşkar kıldı. He, biz Tebük varımız şimal tarafken, biz bilen karşılayan askerler degan mındaq mındaq, undaq olğandan sizler bunuğa resmi tayyorlik qilib chiqishini kerak deb bunu up uçuqçu qildi. Nima uchun? Ta shuki tayyorlansin, ular o'ziniki dushmanlarga qarshi tayyorlikni qilsin deb Peygamber mustaqim qilgan deganti. Va xabar berganti Peygamber ularga o'zi irada qilgan tarafniki o'zini uchun xabar berganti. Men Tebük varmiz, Palaniyaga varmiz deb çok qanti. Agar mushluq asosan ashundaq dushmanlar kuchliq, ashundaq qurollar xil, ashundaq bo'lib qolgan bo'lsa, uniki soni jiq, musulmonlar sal ojiz bo'lib qolgan bo'lsa, mana u chog'imizda qo'mondan bo'lgan odamning o'zi askarlarning o'ziga mush gapni deyish kerak. Chunki unda demagan vaqtimizda bexod texmi mundaq bir sus holat bo'lib qoladi. Uning uchun davomli ruhliq, jonliq, tayyorlik holat tug'an vaqtimizda jazman nima qilgan gap, g'albicha qilgan gap. Ucha bu gapni desa shu bo'ladi deydi. Mene Kâb Malik radıyallahu ta'ala anhu'dan anhu berdi deydi. Mene az berdi Peygamber çıktı. Hadi la kallama degan gap, la degan ta'kid, kalla degan az, ma degan nima? Mene nima isim. Cezben az oldu, anda bir nimasiki berdi Peygamber çıktı. Çıkıdığan narsa az deydi. Qachonlik seferden seferga chiqib qolgan vaqtimizda chiqadigan narsa az deydi. Megarla seferga chiqaman deb chiqadigan narsa aksini bo'ldi ham ko'p bo'lib qolgan, ko'p vaqtda payshanba kuni chiqdi. Deb mushtaqchu deydi. Undan keyin payshanba kuni safar qilib va jihad binosi chiqishi o'zi nima ekan, u yaxshi ish ekan. Endi Abdurrahman ibn Kâb ibn Malik'te rivayet qilgan o'zining otasidan radıyallahu ta'ala anhu şunda debki jazman Peygamber chiqqan edi payshanba kuni Tebük urushida. Va berdi Peygamber yaxshi ko'rdi shu chiqqan payshanba kuni chiqqan buni nima qildi uni yaxshi ko'rdi deb mushta nima qildi dedi dedi. Ya'ni demak mana ba'zi rivoyatlarimizda Peygamber shanba kuni chiqdi degan bir rivoyatim bor. Buni yaxshi ko'rdi degan gap. Degan nima u gap. Endi bunga asosan bir odam jihad qilmoqchi bo'lsa bir uringan yoki muhim ish uchun safar qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, shu kunlarning ichidan payshanba kuni chiqqanligini o'zi nima u nihoyat yaxshi. Men payshanba kuni o'zida mayli u odamning o'zi yo tushdan keyin bo'lsin yoki peshindan keyin bo'lsin bundaq chiqqanligini o'zi nima u durustchu bo'laverdi. Endi bu tövanda boblarda keldi peshindan keyin va hokazo deb bu nima u boshqa bir mazmundagi gap endi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.